Mert Bey hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Şimdi yaklaşık 6 aydan beri protezi kullanıyoruz. Böyle kontrole geldiniz. Küçük bir şey vardı ama ayarla çözeceğim. Böyle hasta geldiği zaman hemen ben bir video çekiyorum. Çünkü bu tedaviyi en iyi anlatan aslında kullanan kişiler. Mert Bey şimdi siz buraya 6 ay önce geldiniz. Peki o gelmeden önce ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz? Nelere başvurdunuz? Ne yaptınız? Bunları bir toparlar mısınız? Sıkıntıyı ben değil, eşim yaşıyordu. Evet. Tabii aşırı fiziksel yorgunluk, alkolle beraber aşırı derecede horluyorum. Bu da benim bütün gün yorgun olmama sebebiyet veriyordu. Dolayısıyla proteze geçişten sonra ilk zamanlarda biraz zorlansam da sabahları daha sağlıklı, daha dingin kalkmaya başladım ama son zamanlarda eşimle ilgili şikayetler arttı. Biraz da deformasyon var diye bir tadilata geldik ama asıl eşim tabii Evet. daha iyi gözlemliyor. Bu tedavi şöyle bir tedavi, öyle toparlayayım. Şimdi tabii ki biz protezi yapıyoruz, protez çözüyor ama bazen işte nasıl hani arabaları biz servise götürüyoruz, işte bakımını yaptırıyoruz, ayarlarını yaptırıyoruz. Bazı durumlarda da bu ayarların yapılması gerekebiliyor. Şu an siz mesela ona denk geldiniz. Her hastada olmuyor ama düşük bir ihtimal olabiliyor. O olduğu zaman da çok rahat çözüyoruz. Peki size sorduğumuzda protezi ve protezsizi nasıl ifade edersiniz? Tabii ki protezli. Protezi. Yani protez olmadan önce bizim aynı odada kalmamız mümkün değildi. Çünkü horlaması aslanlar, filler, yani bütün hayvanlar eve geliyordu. Öyle bir ses, yani itip kalkma, uyandırma gibi bir şey yok. Uyanıkken de horluyordu. Evet. Yani uykuya dalma sırasında. Yani protez bizim hayatımızı kolaylaştırdı, kurtardı neredeyse. Evet. Güzel. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Sağ olun.